Rancho Barbosa Pampachaman. Ajá. Están formando la letra V de Violeta Velázquez. Ajá, chaynaqa hawaykusunchikya. Rimakuykuyninku taqllakuywan chaskiykusunchik. Llapa chayanchik. Que se sientan los aplausos. Lluvia de aplausos para Violeta Velázquez. Ajá, kaymi chay costumbre. Tambuwampiñuta. Ay, Oksana Torrenas, señora Velázquez. Ah, Dario, warmachapas, ah. Chayllaran masispa tusuchkanña. Carnavales Kallakuyku. Rancho Barbosa Pampachapi. Was, was, was. Violeta Velázquez, ñuqanchikwanña. Warmachankuqa suma suma Violeta por si acaso. Thank you. Chaynallataq pukllakuykuychik, hinaspa llaqtanchikpis martes carnavalta hinalla. Ima sumaqllatañam cebollo tuqyan. Chaynachata, mamá, chaynachata. Velázquez hinara. Aswamachu chay cebollo waraka. Tuqyaypaq tuqyaykun, ah. ¿Y dónde está la familia Simón? Chuy, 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 qué bonita delantera, por Dios. Ahora sí, la siguiente comparsa ya debe estar listo. Por si acaso, por favor. Nueva Juventud de San Isidro, ya debe estar listo. Espectacular. ¿Qué tal calidad? Vamos a despedir con las palmas como se merece a Violeta Velázquez de Tambillo. ¿Dónde están los aplausos? Yo soy Velázquez, no, yo soy. Gracias, Violeta Velázquez. Sinchi riqsikuyniku, hatun riqrakuyniku, qamkunapaq. Yo soy Velázquez, yo soy Tambilluna, carnavalera soy. Yo soy Velázquez, yo soy Tambilluna, carnavalera soy. Gracias, Marichagay Velázquez. Wataraya chachaynata tupachkasunchik. Kaynatam despediykuchkanchik sumaq sumaq carnavalta Rancho Barbosa nisqallanpi. Panichallanchik Daniela Canchari Simón miskichata takiykun, aw? Ajá, sumaqcham kasqa. Aripuni.